Kodi msikana amene ali pa screen momwe muziwa ngati ndani? Kodi momwe muziwa ngati mmodzi mwa asungwana amene ndi otchuka ndi kusokoneza mdziko lino la Malawi? Mu video yathu ya siku la lero tikambirana zambiri zokhuza msungwana ameneyo. Tiona amene luso lake lakayimbidwe linayambira, maphunziro ake komanso mmene moyo wake umayendera. Mukhale nane mu video yonseyi kuyamba mpaka kumapeto chifukwa muziwa zambiri zokhuza msungwana ameneyi komanso maphunziro ambiri amene mungatengere kuchokera kwa msungwana ameneyi. Muli ndi ine ONB Square, tikhalire limodzi. Zina lake la pachiphaso ndi Malaika Chikalimba. Chifukwa chokuti anapanga join music industry, anayamba kudziwika ndi zina lakuti Lady Aika. Munjira ina tingati anangotenga zina la Malaika kuchosama nkuyika Aika nkukhala Lady Aika. Msikanayo anabadwa pa 23 November mchaka cha 2002. Ndipo tikapanga masamu kufika pano mchaka cha 2026 msungwanayo ali ndi zaka 24. Iye anabadwa komanso kukulira mdera lotchedwa Siriza mboma la Lilongwe kwathu konkuno ku Malawi. Chosangalatsa nchakuti msikanayo ndi mmodzi mwa atsikana a banja la kwawo okwana 4 amene banjalo linadalitsidwa nawo. Mene tafotokozera kuti msungwanayo amadziwika bwino ndi luso lakayimbidwe, kwa mafunso nkumati kuti luso limeneli anadziwika nawo liti kuno ku dziko. Ngamene zichitira ndi oyimba wina aliyense pamene akuyamba, Lady Aika ankadzidziwa yekha komanso anthu akwawo komanso ma producers amene ankatulutsa nyimbo zake. Mwapang'ono luso la Lady Aika linadziwika kwambiri kuno ku Malawi mchaka cha 2020, ndipo kufika pano tingati anaboleza, ndipo chilichonse cha music chokhuza Lady Aika nchodziwika kwa wina aliyense ku Malawi kuno. Ngakhale mwana wang'ono amadziwa kuti kuzikoli kuli oyimba wina wotchedwa Lady Aika. Kufika pano Lady Aika watulutsa nyimbo zosiyanasiyana komanso wawinapo mipikisano yosiyanasiyana kuno ku Malawi. Msungwanayo amadziwika bwino ndi kuimba nyimbo zachikondi komanso amadziwika bwino ndi kuimba nyimbo zopereka chiyembekezo. Pofika pano msungwanayo waimbapo nyimbo monga Oshota. Well, this one, bad and wicked and straight, do you hear now? Lady Aika, top striker, balance for the case. DJ Slate. And a champion song, ready for rock and roll. Roll time, roll call, alias last. Msungwana yemwenso amene anaimba nyimbo ija imene imadziwika ndi mutu wakuti Yesabe. Kupatula nyimbo zimenezi, msungwanayo waimbapo nyimbo zimene zimadziwika bwino ndi mitu monga Simple, Again komanso Golide. Pofuna kukuza luso lake, Lady Aika waimbaponso ndi oyimba achinyamata monga Malinga komanso Time Tiva. Mchaka cha 2023 Lady Aika anapangidwa nominate komanso award monga Female Upcoming Artist. Oyimbayo anapikisana ndi anthu angapo pa mpikisano umenewo, koma Lady Aika anawina mpikisano umenewo nkulandira award ya Female Upcoming Artist mchaka chimenechi cha 2023. Mchaka cha 2024 Lady Aika anapangidwanso nominate as Female Artist of the Year, ndipo anapikisana ndi anthu angapo mu mpikisano umenewu koma sadawine. Chosangalatsa nchakuti mu chaka cha 2025 Lady Aika anapangidwanso nominate komanso award monga Female Artist of the Year, ndipo iye anapikisana ndi asikana anzake amene amaimbanso nyimbo zosangalatsa kuno ku Malawi, koma mwamwayi wake naye Lady Aika anawina mpikisano umenewu nkukhala Female Artist of the Year. Tingatiru artist amene sadakukhala artist wamba, koma nditu wapangapo mbiri zingapo ku music industry. Zina lake ndi Lady Aika amene lapachiphaso ndi Malaika Chikalimba. Pofika pano Lady Aika nyimbo zake zimaoneredwa komanso
kumveseredwa ndi anthu mamiliyoni ochuluka zedi, tingatitu iye anayiboleza. Lady Ayika ndi mmodzi mwa oyimba achisikana kuno ku Malawi amene amapanga zawo salimbana ndi anthu ena ndipo salimbana zokukana ndi anzawo koma kulunjika ku music yawo. Kumafunso nkumati kodi Lady Ayika wangokhala oyimba chabe? Tiye tikhalire limodzi tipeze yankho la funso limeneli. Kupatula kuti Lady Ayika ndi oyimba ndipo nyimbo ndi imodzi cha zinthu zomwe amakonda, komatu Lady Ayika alinso pa sukulu. Pofika pano Lady Ayika akupanga degree ya Social Work and Youth Development pa University ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources. Ndipo Lady Ayika amadziwika monganso ambassador wa bungwe la EduTech and Girl Education. Tingati Lady Ayika ndi mmodzi mwa asungwana amene ndi olimbika pogwiritsa ntchito ndalama zake zimene amapeza yekha pozithandizira pa moyo wake, monga kuzithandizira kumbali ya school fees. Lady Ayika ndi chitsanzo chimodzi wa achisikana komanso anyamata amene angathe kuzithandizira okha ngakhale kuti ali pa sukulu, ngakhale kuti inuyonso muli pa sukulu kapena mumagwira ntchito ina yake. Maziwani kuti palizo zinthu zina zimene zingathe kukuthandizirani pamene mukugwira kapena muli ku sukuluko. Tingati pofika panotu mbiri ya Lady Ayika yatithandiza kuziwa zinthu zingapo zokhuza iyeyo, moyo wake komanso music yake. Kodi inu mwapindula zotani pa mbiri ya msungwana ameneyu? Lembani maganizo anu mu comment section kuti tiziwe nawo. Musayiwala kupanga like komanso share video, ndipo musayiwale kupanga subscribe ku YouTube channel ino kuti tizikhalira limodzi ma video ena onse. Munali ndine ONB Square, tiye tikumanenso mu video yotsatira. Moro soma zima bali ya bono ziti gona tulo konko tika fika some tunena sisina gatulo. Aye, aye, dreams of brighter day. Aye, aye, dreams of brighter day. Sabino zikubwelabe gakale zimavuta tikuyesabe. Tikukwelabe, you can see that. Nepalibe kubwele gakale achulutse kudele, na give up gakale patatele, tikafika mpaka titafika. Pali plani